Thanin. Dada. Karigino asuk thengabok nangna tumna leremisibo. Sumi nang nungaiba pau taningmana tumningba phauramroi. Isa thoibidi tumgredana. Tumkhre dada. Yu tharoina lepkhraba dadana. Ngasina amu karigi thakliba. Yengu Thanin, ngasi haiba numise masibu nungaiba aigi pusida amukta thengnadri. Dada. Namana chana khawrangna ngairakpa tompokto ngasidi thoklaga yumduda lehorabni. Ta tompok tholaklaba. Hayengdi namana chani bu ngantana thimbirage ko. Asengune Thanin. Tompokto tholaktana mayumda lehorabni. Ai tompokki mayumda phauchanglabani. Mayumdo kyam phajai. Madu ubada isa thoibina kayada harawataba. Thanin. Thanin. Ngasi hingsi mangaire. Namana saanina aigi mallaba yum sida wana khangadaba. Dada. He pangbi kari kapino se kapkano. Hayeng haiba numittagidine laibak pabi haibado oiradabini. Namana saani budi nungaibagi ipakta tinkhibana. Lairaba nabung aibudi aduma kaukragani. Mapok samarak pokto na singlabaso. Dada gilabandi singamlaroi dada. Imai jagi damakta dada na kayang wana ho nabikiba. Natsan kaudri dada. Nungaiba khanglaktraba punsi asida anaupa awaba haiba amamuk leite. Ngasi phauba aina haibada dada na yabiduna talake. Mi kupsidasu nasan na dada da kahigumba wafamam tahaisagi. Thanin, nang nabunggi pukchil khangliba natra? Nang nabungbu adu karigi chingdarino? Adudi dada nasan na sakraba matungda yu tharoina amukta wasao. Ay ngasidi kanadasu wasakba pamdre. Nang nabungbu warogano. Pare dada na ngasidi nasan mo mitoptong na khalay natra? Thanin, nang na yu thaningde habado ay sukhange. Dada. Namana sagi khonjel tana nilamba yumase. Hayengdagidi pujik chikragani. Dada. Ay bu karam khango haibagi Thanin.